ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងដំណើរការនៃទីផ្សារមូលបត្រនេះសូមអរគុណបាទបាទអរគុណឯកឧត្តមបាទសម្បត្តិមានប្រសាសន៍ទៅគឺថាសម្លេងច្បាស់ល្អបានអញ្ចឹងណាតំណងជាអ្នកអាចជាអ្នកប្លែងទៀតបាទនិយាយពីផ្សារមូលបត្រវិញគឺមានពាក្យយន្តការបាទពាក្យយន្តការនឹងគេថាយន្តការនឹងដំណើរការប្រតិបត្តិការទីផ្សារដំបូងបាទអញ្ចឹងគឺថាថ្ងៃនេះមិនទៅណាឆ្ងាយ អំពីទីផ្សារដំបូងទេបាទប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅនឹងគឺថាត្រូវស្វែងយល់ឲ្យដឹងសិនថាអ្វីទៅជាទីផ្សារដំបូងហើយនឹងដំណើរការនៃការប្រតិបត្តិការទីផ្សារនឹងយ៉ាងដូចម្តេចទៅបាទបាទអរគុណខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតឆ្លើយជូនចំពោះសំណួរទី1នេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអ្វីដែលហៅថាទីផ្សារដំបូងនោះហើយតើទីផ្សារនេះមានដំណើរការប្រតិបត្តិការយ៉ាងដូចម្តេច តាមពិតទៅនៅពេលដែលគេនិយាយអំពីទីផ្សារមូលបត្រទាំងមូលគេត្រូវបែងចែកវាជាពីរដំណាក់កាលដំណាក់កាលទី1យើងឲ្យឈ្មោះថាទីផ្សារដំបូងនេះគឺជាទីផ្សារមួយដែលភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងរវាងក្រុមហ៊ុនដែលធ្វើការបោះផ្សាយលក់មូលបត្រនោះជាមួយនឹងវិនិយោគិនសាធារណៈតែម្ដង តាមរយៈអ្វីដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាក្រុមហ៊ុនមូលបត្រនៅក្នុងទីផ្សារដំបូងនេះវាខុសអំពីទីផ្សារបន្ទាប់បន្តិចព្រោះថានៅក្នុងទីផ្សារបន្ទាប់វិនិយោគិនសាធារណៈដែលគាត់បានទិញភាគហ៊ុនពីក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយហើយគាត់យកទៅលក់បន្តអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមើលនៅក្នុងទីផ្សារដំបូងនេះគឺវាមានតែទំនាក់ទំនងរវាងក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយមានន័យថា ក្រុមហ៊ុនដែលគាត់ត្រូវការដើមទុនដើម្បីយកទៅធ្វើការវិនិយោគបន្ថែមនោះគាត់ធ្វើការលក់មូលបត្រវាអាចជាមូលបត្របំណុលអាចជាមូលបត្រកម្មសិទ្ធិនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងមានក្រុមហ៊ុនមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះថារតកស្វយ័តក្រុងភ្នំពេញនោះគាត់បានធ្វើការបោះផ្សាយលក់មូលបត្រកម្មសិទ្ធិមានន័យថាគាត់លក់ភាគហ៊ុនរបស់គាត់ជូនទៅ វិនិយោគិនសាធារណៈដើម្បីឲ្យវិនិយោគិនសាធារណៈនេះទទួលបាននៅអ្វីដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាការបែងចែកផ្លែផ្កាអំពីផលរបររបស់គាត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលរដ្ឋកតឹករកស៊ីទៅគាត់ទទួលបានផលចំណេញគាត់នឹងបែងចែកឲ្យវិនិយោគិននេះក្រោមរូបភាពដែលគេឲ្យឈ្មោះថាភាគលាភ អញ្ចឹងបាទដូច្នេះហើយបានជានៅក្នុងទីផ្សារដំបូងនេះអត់ទាន់មានទំនាក់ទំនងរវាងអ្នកវិនិយោគនិងអ្នកវិនិយោគទេគឺមានតែទំនាក់ទំនងរវាងក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយជាមួយនឹងស្អីដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាវិនិយោគិនសាធារណៈផ្នែកទី2យើងសួរថាតើដំណើរការប្រតិបត្តិការនៃទីផ្សារដំបូងនេះធ្វើទៅយ៉ាងដូចម្តេច គឺថានៅក្នុងដំណាក់កាលទី1ក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយនេះត្រូវរៀបចំមានន័យថាត្រៀមខ្លួនដើម្បីលក់ភាគហ៊ុនឬក៏លក់មូលបត្របំណុលនេះជូនទៅសាធារណជនប៉ុន្តែមុននឹងលក់នេះមិនមែនមានន័យថាគាត់ស្រាប់តែនឹកឃើញចង់លក់គាត់លក់បានទេគឺគាត់ត្រូវរៀបចំដំណើរការនៃការរៀបចំមានត្រូវការពេលវេលាមួយត្រូវការពេលវេលាមួយត្រូវការតួអង្គហើយខ្ញុំគិតថាបងជួនធូបបន្តិចទៀតនឹងគង់ទៅសួរខ្ញុំទេអំពីថាតើតួអង្គណាខ្លះដែលត្រូវចូលរួមនៅក្នុងទីផ្សារដំបូងនេះប៉ុន្តែអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំឆ្លើយថាតើដំណើរការហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចថាដំណើរការបែងចែកទៅជាដំណាក់កាលមួយគេឲ្យឈ្មោះថាត្រៀមលក្ខណៈក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយនេះត្រូវត្រៀមលក្ខណៈឲ្យបាន ទៅតាមលក្ខខណ្ឌតម្រូវនៃច្បាប់និងបទបញ្ញត្តិជាធរមានសិនអញ្ចឹងជាទូទៅនៅក្នុងការដំណើរការនៃទីផ្សារអាជ្ញាធរគណៈកម្មការមូលបត្រកម្ពុជានេះត្រូវរៀបចំជាច្បាប់ជាបទបញ្ញត្តិដើម្បីឲ្យក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយនេះបំពេញអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយនេះគាត់ត្រូវរៀបចំទៅតាមលក្ខខណ្ឌតម្រូវនៃច្បាប់និងបទបញ្ញត្តិដែលភាសាអង់គ្លេសគេថា due diligence មានន័យថាការត្រួតពិនិត្យកតាបកិច្ចច្បាប់ថាតើក្រុមហ៊ុននឹងបានរៀបចំខ្លួនរួចស្រេចហើយឬនៅបើក្រុមហ៊ុននេះរៀបចំខ្លួនជាស្រេចហើយក្រុមហ៊ុននេះចាប់ផ្ដើមចូលដល់ដំណាក់កាលទី2គឺគាត់រៀបចំបែបបទនីតិវិធីរដ្ឋបាលដើម្បីស្នើសុំធ្វើការបោះផ្សាយ
ស្នើសុំធ្វើការបោះផ្សាយការស្នើសុំធ្វើការបោះផ្សាយនេះគាត់ចាំបាច់ត្រូវមានដំណាក់កាលផ្សេងៗគ្នាច្រើនដែរ bốn cứ quạt trời từ sông mình chia bị hàng cầm hôn xa mùi bát cam chia sọt ngay dương miền cầm hôn xa mùi bát cam chia nơi ở kia Canada này quạt trời từ sông ở kia mình chia thật ta quạt ai bồng pin quạt ai nhưng cho mình chi lụa nơi lưu tiếp xa ban hai đứa nữa bờ sân chia hàng xa mùi bát này kia phải chia thật quạt ai bồng pin là tập hiệp ai cho mình chi ban hai hình chấn quạt có tờ lóp máu sau sông ở nhà thổ máu គណៈកម្មការមូលបត្រកម្មជាដើម្បីសុំធ្វើការបោះផ្សាយគណៈកម្មការមូលបត្រកម្មជាត្រូវពិនិត្យមើលឯកសារទាំងអស់នឹងថាតើមែនទែនទៅឯកសារទាំងអស់នឹងវាឆ្លើយបានទៅតាមខ្លឹមសារនៃបទបញ្ញត្តិហើយឬនៅបើសិនជាពិនិត្យទៅឃើញថាត្រឹមត្រូវអស់ហើយអញ្ចឹងគណៈកម្មការមូលបត្រកម្មជានឹងអនុញ្ញាតបានបីឲ្យគាត់នឹងធ្វើការបោះផ្សាយលក់មូលបត្រនឹង nơi phía đây tôi tuôn ban ca ảnh nhà thấy chung sông cạn tích của tháp ở hai dưới sông núa cháu nè chân nơi tí nít chung thì dưới ông phí dùn là cá miên lẹ khả nạ tù lông tù liên tạnh để tha quát rơi từ sông tiếp sao kia phải chạy thả quát át cho bình chi lụa bờ sân dưới tiếp xa kia bình chạy thả quát át cho bình chi lụa hơi chân quát mau sao sống ở nhà thô đã bây sông bọc xài bờ sân chi ở nhà thô ảnh nhà ở quát phương ca bọc xài lụa hơi chân quát tôi tuôn ban sạch đây rứ có ca ạ nhá bì ở nhà thô hãy miền đây thác quát sở hợp cho bạp hãy ở nhà thô cả nẹ cam ca mùn bát cam chi ạ nhá tôi quát hãy chẳng quát á chạp đám thơ ca bọc xài lụa mùn bát chìa xa thiệt nạ nít đại biệt bà chơi kì tê khám ai dưỡng kì thác bạ rệ vị sạc cam hãy chìa phía xa on click kì thác subscription nhưng nơi khăn ông đồng nào ca này ca thơ bạ rệ vị sạc cam nít miền đây thác bê lưng quát rơ ca chùm nuôi bì krom hôn đại dưỡng ao chung mô thác krom hôn thì nế tính krom hôn thì nế tính ít trơ triêm trơ riêp chom ai kia xa trơ chui riêp chom nơi khăn ông ca xoay nhờ rô nẹ vị nhu kinh cô đau đàm bấy máu cho ruông nơi khăn ông ca thơ bạ rệ vị sạc cam nhưng nơi bê đề quát thơ bạ rệ vị sạc cam chóp quát ធ្វើការរៀបការលទ្ធផលជូនមកគណៈកម្មការមូលបត្រកម្មជាមកថាឥឡូវយើងលក់អស់ហើយមូលបត្រហ្នឹងយើងលក់ជូនវិនិយោគិនអស់ហើយហើយបន្ទាប់មកនៅពេលដែលគាត់រៀបការជូនគណៈកម្មការមូលបត្រកម្មជារួចស្រេចបាច់អស់ហើយគាត់ត្រូវបានតម្រូវដោយច្បាប់ទៀតច្បាប់នឹងបទបញ្ញត្តិជាធរមានតម្រូវថាគាត់ត្រូវទៅចុះបញ្ជីលក់មូលបត្រផ្លូវការនៅ ក្រុមហ៊ុនសាមូលបត្រកម្មជាហើយនៅពេលដែលគាត់ទៅចុះបញ្ជីលក់មូលបត្រផ្លូវការនៅផ្សារមូលបត្រកម្ពុជានេះហើយដែលធ្វើឲ្យចាប់កំណើតនៅទីផ្សារបន្ទាប់អញ្ចឹងទីផ្សារដំបូងនឹងចប់សពគ្រប់ក្រោយពីពេលដែលក្រុមហ៊ុនបានទៅចុះបញ្ជីលក់ផ្លូវការនៅក្រុមហ៊ុនសាមូលបត្រកម្ពុជាអានេះខ្ញុំជម្រាបបងជួនធូប៉ុណ្ណឹងហើយក៏ជម្រាបគោរពជម្រាបជូនសាធារណៈ ជនប្រព័ន្ធនេះសិនអំពីយន្តការទូទៅនៃទីផ្សារដំបូងបាទសូមអរគុណបាទអរគុណលោកឯកឧត្តមឈុនសម្បត្តិគ្រាន់តែជាដំណើរការជាយន្តការប្រតិបត្តិការនឹងគឺថាវាស្ដាប់ទៅដូចថាវាហូរហែច្រើនហើយមើលទៅដូចជាបញ្ហាផ្លូវច្បាប់នោះដូចជាតឹងតែងដែរមិនសូវជាទូលាយប្រមាណទេខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាគិតថាបារម្ភខ្លាចក្រុមហ៊ុននឹងមិនស្របច្បាប់មិនអីចឹងណាមើលទៅវាហាងតឹង เมื่อถ้าเออทูเจนังติดยมตาเออตัดสรุปแล้วตลอดสำหรับในกรมคนได้เป็นท้ายโดยซาแต่ดำเนินการเตยนั้นมีเงินซาดับบงนั้นมีเงินซาบรรทบปัจจัยเข้มเข้มกึศทางนี้มันจะเจริญเรื่องบรรทบเตยยีแต่เรื่องดับบงเตยบ่าจังในขนมซาดับบงนั้นตามีตู้อังนาคละได้โจรวมเปียปวนในขนมที่ซาดับบงนี่บ่าได้ ដោយសារតែបងជួនធូបានលើកឡើងបាញ់មិញនេះគឺថាបើនិយាយអំពីដំណើរការបានអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំសូមសម្ដែងនៅម្ដងគុណជាថ្មីម្ដងទៀតចំពោះទូទួស CNC ដែលបានជួយខ្ញុំមកចូលរួមបកស្រាយជូនទូទួសនិកជនជូនវិនិយោគិនសាធារណៈឲ្យបានជ្រាបថា តើផ្សារនឹងវាដំណើរការយ៉ាងដូចម្ដេចពិតមែនហើយប្រសិនបើយើងមិនយល់ពីអ្វីមួយអ្វីនោះពិតជាស្មុគស្មាញណាប៉ុន្តែប្រសិនបើយើងបានយល់បានស្គាល់អ្វីនោះវាមិនស្មុគស្មាញទេហើយ
Campuchia dương cùng miên thưa ở với mỗi đại copy ở với đại ban thưa ở với đại ban ăn uống nơi lư cha on ra chiết thế còn đa bất tết bất tết tiết kỳ trời tại ăn uống kỳ trời tại miên nữ cho ban nữ bọt phải nhặt đàm bay say tha đàm bay ca pia vị nhiều cân xa thiền nạn nâng ai cứ đàm bay ca pia nữ roi ca vị nhiều bờ sân chỉ dương mình miên cho bắp mình miên tùm loa che tại ao bọt sai tư để ao miên ca riệp cho mọi miên ca từ tua khóc tư ấy xua tha thay ngay cái bờ sân chỉ miên ca bạt bong miên ca khát bong tới xua tha ta vị nhiều cân xa thì nãy nâng miên tùm lúc chất chung pua tiệp xa mù bạn nơi bật tê dương ấy thả ọt đi nhưng khi ông vô là khơi tha Campuchia mình chậm lại thì Campuchia cứ thả ăn uống nơi à với đây tam cùng ru rồi bỏ bàn ra bật tê bật tê tiết để cái bàn phơi hơi khi ông xong ăn nhát tam đó của ta ta cana xua tới khi ông che tay miền ca bỏ sai bình mình thay chân khi ông xong ăn nhát châu từ sùng lúa tp đầu miền sạ sầm khăn đi đó ta tam lên tới bẹ quan từ nừng đồng nai ca này tp xa đồng bốn ní miền tu on na khác đại châu rùm khi ông bàn mấy hạ bay đôi chi chùm riệp bong chuồn thú ai nừng tu tes này chuồn nừng nẹp viên vô cần xa thiền nạ bàn chi riệp hai thà tu on đây sầm khăn chuyện kế tam chấp bắp nừng bót phải nhạt chỉ thôi rồi miễn cứ kế ao chung ai thác crom hôn mù lục bản crom hôn mù lục bản ấy cứ chi on rạ cà rầy cứ chi nẹt đề chia diêm chóp tùm nẹt tùm nón rồi viên nẹt tính nâng nẹt luộc nẹt luộc cứ crom hôn bọc sai nâng quạt luộc mù lục bản rồi bọc quát tới vị vô cần còn tay chấp bắp nừng bót phải nhạt chỉ pì xét chấp bắp đây pì cà bọc sai nừng cà chuôn đô mù lục bản mà hà chuôn dưỡng ban phải chẹt chấp bắp thá ro on ra cam mua bát trời để thưa lang tam để on ra cà rây mua bát ro cà chuôi đô mua bát trời để thưa lang tam để on ra cà rây mua bát đôi chân đấy on ra cà rây mua bát rứa có cơm môn mua bát nấy quan miên tua nhiệt tí chỉ nẹt nơi cần đào chỉ nẹt nơi cần đá rồi viên nẹt tính đừng nẹt luộc miên đây ta quạt xoay ro ao chuột khnía phụ ấy tìm xa nắng a chuột khnía bán tam rồi dễ on ra cà rây mua bát rứa có cơm môn mua bát là ngay nhưng tua on đo sầm khăn bồng hot nơi không tìm xa đồng bộ ní cứ cái ao chúng ta cầm hôn thiền nhiệt tình tam bất nơi bế đầy dễ vì cầm hôn mù bát miên tra hơn một hết này an miên chỉ cầm hôn thiền nhiệt tình an miên chỉ chung muôn mù bát an miên chỉ chung muôn trường xa mù bát an miên chỉ cầm hôn tìm bậc xa vị vô chỉ đàm còn tại tu ăn để cho ruộng nơi không tìm xa đồng bộ ní miên đồng muối cứ xây đầy dưỡng tu ăn đầy sầm khăn châu ruộng nơi khôn ca đồng nào ca này ca bọc sai ní miên đồng muối thế cứ crom hôn thì nhiệt tình crom hôn thì nhiệt tình ní cứ chỉ nẹt chuối crom hôn bọc sai chuối nẹt lúa đàm bay riệp trong bồng pinh nị tệ vị thi cho bạn đàm bay bồng pinh nới lẽ khăn đồng rơi này cho bạn đừng bọt phải nhát để miên chỉ thô đồng miên chẳng quạt chuối tăng pi ca riệp trong pi nứt mưa crom hôn thật ta crom hôn nâng bồng pinh ban tam lẽ khăn đồng rơi này cho bạn đừng bọt phải nhát chỉ thô đồng miên quạt chuối riệp trong nơi khôn ca xoay như rốt nẹ vị như vô xa thiên nạ đàm bay ao máu thôi ca thôi bà rệ vì cám rư có tinh thị hôn rồi bọt quạt suốt là ta kéo pi crom hôn thì nhiệt tình tới ta miên tu on nà tiệt đại châu rùm bất nên nói miên tu on sầm khăn đập tây tiệt đái cứ thả ti muối cứ kê tầm rơi ở miên miên ai cả xá miên rồi bài ca hệ ran vật thổ cho bạc lo crom hôn để thưa ca bóc sai lụa mù ba chia xa thiền nã cứ dương lụa tùng nốt chất tam bất tư tùng ninh bất nơi lơ ti xa dương từ tinh tức sọt mà đóp dương ban tức sọt mà đóp mà phà bạn đây là pê đại dương từ tinh mu lục ban dương trai lối dương tinh ban là cả đá dương ban là cả đá phải chia tha nâng ngay cư chia cam mà sứt rồi ban này chẳng đam bấy ơi vị vô cân xa thiên nã nâng miên tùng lúc chất suốt thà to là tham ấy thà to là ba loa thà ti mũi crom hôn nâng hồ si chẳng nánh bất bạc cọt để ọn chẳng to là miên nã tới pì nứt từ lơ rồi bay cai ran vật thọ nâng chẳng tu on để cho ruộng sầm khăn môi tiết cứ crom hôn cả nẹ nây trùng liền quạt cho ruộng nơi khôn ca pì nứt mưa thà ta rồi bay cai ran vật thọ rồi bọ bọc cô bọc sai nữa rồi bọc crom hôn bọc sai nữa sọp từ tam lẹ khăn để chấp ba tầm rơi ọn thì họ kê tìm ti ở miên chấm nánh xua tha chấm nánh nâng bất bạc cọt ọt ri ca mau nâng trăm trời ọt nâng cứ chỉ tua nỉ ti rồi bọc crom hôn cả nẹ nây chấm liền bạc cả nẹ nây chấm liền nhưng cứ tha chấp bắp đầm râu ao khang cả nẹ nây đầm nây chấm liền nhưng trời tại tru bình nứt rư co giang đôm đầy tờ bạc ba bọn chuồn thú hay xong mà đoàn tiết chấm pua viên dụ xa thiền nạ có đôi chia tu sân nức chuồn cứ tha tam chấp bắp
nâng bọt bà nhát đài miên chỉ thô rồi miên nâng cứ tầm râu ao dương nâng thua ca ao cái nẹ cam ca mùn bát cam chia nâng truốt bì nứt mơ là ông bí bọc vát hệ ranh và thọ nâng côn lập hiếp hệ ranh và thọ rồi bọc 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 xài còn ta xua ta ta cái nẹ cam ca mùn bát cam chia nâng quát thử từ mơ đau khuôn ấy nhé thả ọt thế dương thử ao bọc bọc tị bầy chỉ nẹ đài tứ bì nứt mơ hai bình chạy máu ở nhà thô thá rồi bài ca hệ ranh và thọ rồi bọc cam chẳng thà miền chỉ clear thà trời bồng pinh lẽ khán đây cổng nót đôi cái nẹt cam ca mu bát cam chia hãy đôi trong trường nghiệp bon chuôn thu bài mình chẳng thà cái nẹt cam ca mu bát cam chia thời cổng nót lẽ khán bằng lại nhé làm bây thì nia thà vậy đại ban phơi tới cứ miền lẽ cái trầm tới hãy thì nia nơi tụng nước chất pi vị vô cân xa thì nạn chẳng cái nẹt cam ca mu bát cam chia tầm rơi ao cầm ôn bọc sai ní trời miền đạp cho mau chỉ muối nơi rồi bài ca rành thọ đại ban thưa sạm nạ cám đôi sạm nạ có ai kia gì trời tai thưa ca truột bị nứt cả này nhà ca ăn hoạn sau to ban từ tam cả tập cái chập bạm miền này thái trời miền mê thì quý đại quan du đăng ngọc pi chập bạm tầng ao mà chui mưa thật ta có muốn miền thưa ở vây muối để miền pan hà tẹt tôn tên đường phơi chập bạm đấy nắng phù tha thoa mặt đá nơi phía đại cầu môn bật bật tới cầu môn tới bẹp pon chửi mũi nâng chắp bắp chả nè quạt ai bẹp pon chửi mũi nâng chắp bắp đây pi sạ kia biển nơi cam quạt ai bật chôm chửi mũi nâng chắp bắp đây pi càng như nơi bỉ chi na chạ cam chi chẳng thở ao biển nứt mưa thà ta nơi non ai cái sa rồi bỏ cầu môn nâng cứ bấm ping ban tam lẹ khăn nơi chắp bắp ở nơi hãy bật toa máu tua on sầm khăn xây tiết miên đôi chi cầu môn vài đầm lại cơm hôn vay đồng lãi này tuôn thì tí sầm khăn á quan trời đó ao cơm hôn nữ à vậy để dương ao chua tha tổng lãi này trọp sạc cam pro ta cơm hôn lụa cứ lụa trọp sạc cam sốt rồi bọc luôn chẳng bờ sân chia cơm hôn đo nơi rồi bài ca trọp sạc cam đây mình bật nút à nâng cứ xa thiên hạ chốn bọc chia từ tu rong phò bạc toàn bạc đồng đời xa tại vẹn tim muối có chiên đo để tí sầm rạ hái được chén sầm ca nhàn sầm rạ một plet sấn khi ông đừng xạ xu ai đồng được vẹn tim pi chia mình to bạc ហ៊ុនធានារ៉ាប់រងអាយុជីវិតទី1នៅកម្ពុជាបាទនៅក្នុងវគ្គទី1ទស្សនិកជនបានតាមដានស្ដាប់នឹងទស្សនាជាមួយអាយដាមឈុនសម្បត្តិដែលអាយដាមឆ្លោយទៅនឹងសំណួរតាក់ទងទៅនឹងហៅថាអ្វីទៅជាទីផ្សារដំបូងហើយនឹងតួអង្គសំខាន់ដែលពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងទីផ្សារដំបូងបាទគឺថាសំខាន់នោះគឺថាមានអ្នកបោះផ្សាយលក់បាទសំខាន់ជាងគេបើថាអត់មានអ្នកបោះ ក្រុមហ៊ុនអត់បោះផ្សាយទេគឺថាកន្លែងក្រុមហ៊ុននៅតនីទិញក៏មិនមានអតិថិជនដែរមិនមានអតិថិជនដើម្បីឲ្យមកបោះមកជួយរៀបចំឲ្យដែរទេបាទហើយដល់អញ្ចឹងត្រូវការថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងនិងត្រួតពិនិត្យរបស់គណៈកម្មការមូលបត្រកម្ពុជាហើយខ្ញុំសំនួរថ្មីធៀបចង់ឲ្យអាយដាមវាថាសង្ខេបបន្តិចបន្ថែមតិចតទៅទៅនឹងទូអង្គនៅក្នុងទីផ្សារដំបូងហើយ សំណួរថ្មីមួយទៀតខ្ញុំសូមសួរឲ្យដើម្បីកុំឲ្យពិបាកបាទចង់សួរថាតើវិនិយោគិនហ្នឹងគឺថានិវិយោគិនចោះប្រធមដែរអ្នកទិញហ៊ុនគឺថាឲ្យតែអ្នកទិញហ៊ុនគឺយើងហៅថាវិនិយោគិនណាបាទឲ្យតែអ្នកចង់ទិញហ្នឹងគឺថាវិនិយោគិនហ្នឹងគាត់អាចចូលរួមនៅក្នុងទីផ្សារដំបូងបានយ៉ាងដូចម្ដេចដែរបាទសូមអញ្ជើញឯកឧត្តមបាទបាទសូមអរគុណបងជួនធូហើយជាថ្មីម្ដងទៀតសូម សង្ខេបជូនទូរទស្សនិកជននិងវិនិយោគិនសាធារណៈឲ្យបានជ្រាបអំពីតួអង្គសំខាន់សំខាន់នៅក្នុងទីផ្សារដំបូងនេះបន្តិចខ្ញុំបាទមិញបានរៀបរាប់ឲ្យនឹងធ្វើការពន្យល់បកស្រាយអំពីតួនីតិខ្លះៗនៃតួអង្គផងអញ្ចឹងនៅក្នុងសារដំបូងនេះតាមពិតទៅតួអង្គសំខាន់មានពីរហ្នឹងឯងគឺអ្នកលក់និងអ្នកទិញហ្នឹងឯងអ្នកទិញយើងឲ្យឈ្មោះថាវិនិយោគិនសាធារណៈចំណែកឯអ្នកលក់យើងឲ្យឈ្មោះថាក្រុមហ៊ុនបកស្រាយហើយនៅមានត
nơi miền tu ông đợt tây tiết chỉ tra để cho rùm bẹ quán trong lượng bản mánh đôi chỉ cầm hôn cả nhà đây chủng niên cầm hôn mê thiểu vi cầm hôn vi đồng lai cầm hôn đồng on ấy
cho rùm bẹ bọn nơi khăn ông đồng nào cả nơi cả bọc xài miền này thái quạt chui riêp chom cổng hôn thần nhiệt tính là mình ấy quạt mình ai thua ấy ớt ấy quạt mình ai thua cái ca ớt ấy nhưng to là miền tù ông tầng ớt nâng cho rùm đài hay khai bì nâng vì miền tù ông chỉ ở nhà thô nhóm trình hiệp bọn chuồn thú hay nâng tù tè xin này cái chuồn bánh mà nhân hay miền tì mũi cứ cổng hôn xa mùn bạc cảm chứa có chứ tù ông xong khăn đấy và dương tư bì nứt bà chạy là tập hiệp cho một chí cái thai ớt bán dương bọc xài ớt bán thế dương lũ ớt cao thế hỏi ta cả nà mà xong ở nhà thô ớt ạn ở nhà ớt thua cao bọc xài dương lũ ớt bán thế thôi nhưng ní sắp tay chia tù ổng hỏi đài tù ổng xong khăn ớ nâng á chia bì xa bà chạy cái thế cái thai hệ thai ra chả nà xong bọn hệ thai ra chả nà xong bọn miên đừng hệ thai ra chả nà xong bọn tôn hệ thai ra chả nà xong bọn rừng khi mình thua cả bọ xa ra anh phí bà nhà này tế khi xong ạn nhát chỗ tư xong nua ti bay đầy mà đón cứ cho bẹp bọn tư nâng thả ta vì nhu cân xa thiên là nã quạt a chô ruông nơi khăn ông tìm xa đồng bốn ní ban giang đôi mà đỉnh thả xong khăn nè xong nua môi ní cứ chia xong nua lõ hay để khi ông vô khơi thá vì dù cân xa thiền nã bất chia chọn đằng tu tu sinh lịch chốn bất chia chọn đằng tha bờ sân chia ở lục lục sợi tu tu sinh lịch chốn chọn tinh phi hồn rứa co chọn tinh mù bát rồi bọc rồi muốn thật thử thơ dạng mạnh đảm bây ai tình bàn tì mũi cứ tha dương đặt kha trời tay từ sống cái này cam mà cam mù bát cam chia nơi ở với đây kì ao chung ai thá à tạ sinh nhiên vị vô cân sân dương thử từ xong mà nâng sân hai ca xong à tạ sự nhiên vị vô cân đi dương ai xong ban tam rồi vậy toa luôn có ban chương từ xong nơi cái nhà cam cam mua bát cam chia có ban dương từ cầm muôn mua bát làm bây ở kỳ chui xong mai có ban riệp trong ai cái xá làm bây xong xong ban hai qua trời miên cả ta bậc cách mũi tiết qua trời từ ba cái nhà ni bỏ ớt miên cả nhà ni thế quạt mình đăng từ tinh mua bát chẳng mấy kì nhưng qua trời chưa được cầm muôn mua bát nào mũi để quạt pin chấp làm bây từ ba cái nhà ni bên bao cái nẹt ni ban hao ấy đo được ngay thưa ca tinh lụa mua bát cứ quạt ai từ tinh ban này nửa bên đây là cầm hôn bỏ sai kì chạp đang thưa sạch cái đây bạc ca ông pi ca thưa bảy vị sạc cắm chẳng đo ngay đo pe về lý để cái bao thưa bảy vị sạc cắm vì vô cân xa thì là nã quạt ai những chơi những thứ ti gần lại này ca bao thưa vị vô bao thưa bảy vị sạc cắm đi làm đòn hái nửa bên lúc kê sọp sai vậy thà ta nơi ti nè chẳng nửa bên đây từ đó cái ao ai cái sa mau bồng pin nha nơi khăn ông nút cái xua dương à cái xua vị vô cân xa thiên nã cái xua thà ta miên lê chặt tạ sự nhiên vị vô cân năng lê bẩm man ta lê nhẹ nhẹ cái nẹt đi chuông đô lê bẩm man ta ai lê bẩm man chẳng dương prap kê ở tới chẳng dương ai nâng châu ruộng bà này chẳng không phải chạm đoàn thiệt thà ní cứ chia tầm nào cá đai vị vô cân xa thiên nã a châu ruộng nơi khăn ông tiếp xa đồng bộ bàn chẳng quạt thử thơ giang mách riêp trong khuôn từ tam lẹ khăn đồng rứ đây là cam ca mù bát cam chia trong ba nước miền này ta thử từ sông lê bàn lê cho hơi thử từ ba cái nẹ ni ba cái nẹ ni màu hơi cứ quạt đại quạt ai từ tinh từ lụa bán nó buộc quạt miên quan miên sầm khăn đấy ở nhà thôi tròn bàn ở nhà thôi tròn bàn ở nhà thôi tròn bán trong rụng lực lang vĩnh bàn mà những cư miên quan miên tẹt tôm từ nứng à tạ sự nhìn đại quạt thử từ sau mọi bàn thì pí quạt từ đấy từ ba gọi ban cả nẹ nì làm bấy của hai đấy ban quạt thử từ ba cả nẹ nì than được pí đại quạt tính cái thử tê mu là ba châu cả nẹ nì quan nhưng bờ sân là quạt miên cả nẹ nì nâng tới cái ọt bắn tê từ ao nẹ ná đấy cái ọt đăng tê từ ao quạt giang mấy chứ bộ thái viêm mình men chia tùng ninh mẹ tùng ninh bất bạc cọt đại thái dương tinh tùng ninh ban tùng ninh thế à ní dương tính cứ kế tê kịp tê tam bạc quan electronic chỗ tới cái nẹ ni rồi bạc quan chẳng quạt thử tại miên quan miên sầm khăn ở nằng hãy trong chấm miếng bon chuôn thu bản mình hãy tha nửa pê đại bờ quạt tròn châu ruộng quạt miên quạt miên sầm khăn ở nắng quạt ai châu ruộng ban từ tam ca bạc cả những nơi pe để cầu môn bọc sai kê bạc cả tha vừa bảy vị sư cam nơi pe ná những quạt tư tẹt tôn chủ mũi nâng cầu môn mù bán đại chỉ cầu môn thì nhiệt tinh ao cầu môn bọc sai nâng cứ quạt ai nâng riệp chom vừa bảy vị sư cam lúc bà này mình miên chia bàn hà ấy ngôn ngôn nụ tì bạn xong ở cồn bạn ở cồn đại đam trong sông xua một chợ một thay một tích tiết vô đom prà bịa mình hay miền bịa ăn rạ cả đây phong tới chúng cá bịa cầm hôn mù là bạt phong chúng cá miền prà bịa
cầm hôn tình nia tình phong và chuông cao tới miền khắc bịa cho lòng mót chung cái đá liếc anh chắc anh đang nhận vào trong bịa nông việc khóc nha bọn chuôn thù hay có chi ở ca lõ để khi nhóm cua tay bình chạy chuôn tu rụt tu sử nê kì chuôn ở lúc lúc sử dụng bàn chí bàn hà ní đài tam thoa mà đá nơi bê đầy dương son thần nia khí nia dương cầm bông tay pra nơi rô biếp son thần nia chùm rô chuôn cá dương pra bịa bích đầy chắc bắp đầy miên chay nơi nông chắc bắp nâng bọt bà nhát chị thô rồi miền bộ tí hóa khi ông bà on rạ cà rầy bịa ní cứ chìa bịa đầy bà nơi nông chắc bạp bọn tay viên miên nây xa mà ơ khí nế rư đôi khí nế tư nâng xây đầy dương ao chung mùa thá cồng hôn mù lạc bạc mì hay nhưng chẳng nơi nông ca ạ nó quát dương bà bịa thà cồng hôn mù lạc bạc bọn tay bịa thà cồng hôn mù lạc bạc đôi chung chùm riêng bọn chôn thu nâng tù tù sản ích chôn bản mình chẳng thà mên tên tới cồng hôn mù lạc bạc ní viên miên trả ơn cồng hôn mù lạc bạc ăn miên mà bập hết chung mùa thà cồng hôn thần nhiệt tình miên mà bập hết tiết chung mùa thà chung mùa lạc bạc miên mà bập hết tiết chung mùa chương xa mù lạc bạc miên mà bập hết tiết chung mùa cồng hôn tì bạc xa vị nhu tầng ơ nâng kê hai quá thà cồng hôn mù lạc bạc bạn đấy xua thà cồng hôn thần nhiệt tình cồng hôn nâng nẹ lụa nơi không tìm xa đồng bồn đó tập bê nơi không tìm xa bằng tốt quạt lên miên tù này tí từ chìa miên tuôn thì tí muốn chương xa mù lạc bát tử huynh đây là chìa nẹp chốt tùm nẹ tùm nó rồi viên nẹ lụa nâng nẹ tình nhưng cái này còn là chung tu sản lịch chốn làm bây ở chìa riêng thà mên tên tới bị ổn nâng cứ đôi tự khí đế còn tay còn tay kì pra nơi nóng bạc đi bọt khó khó khí nha nhưng chuồn cá kì ta xe nơi nóng bạp chuồn cá dương nơi nóng chìa phía bùa nơi dương hai ta cồng hôn mù lạc bát hay bờ sân là nẹ xa mang tiếp đôi bọn chuồn thu quản dây bán mình chứ dương thà nè nhé chung mùi cái chúng mình đã ăn bán đấy bà, ăn miếng khó ấy thì bà, dân cái lại như xong thì chạy chun một phần này bà ở quần này làm, xâm nuôi trong cày, bà nó sờ về bao nhiêu chiếc buôn này tí tiết, nhằm chẳng ai làm cụ bẩn chạy tập pizza than tập bắp chè bòn bẹ bòn từ đường tiệp xa mua là bạt tiệp xa tiệp xa là bông đơn ở Campuchia nhiều nữa, dạng đơn này đã than tập bắp chè bòn đi bạt bà ở quân bong chuồn thú hay nâng tu sân này chuồn đoàn tiết cứ thà chia sầm lúa sầm khăn đấy còn tay trong hạ bay đôi chị bàn bọ sài chuồn bong chuồn thú nâng tu sân này chuồn bản mình nâng ở bàn chia hai thà ta chỉ vứt này xa đồng bông nâng vì chóp nơi quê nè nhóm ban phải chạy ta xa đồng bông chỉ vứt vía chóp nơi quê đây ca chuồn đố ban sầm ranh chúng nơi bên đại ca tinh lụa rồi viên cầm hôn bọc sai nơi bên đại quạt lụa tại ao vị nhiều cân xa thiên nã chóp ti xa nắng chỉ vật rồi bọc qua đây khi ông bán mấy ban phải che nơi hàng đá ông thà nơi bên đại cầm hôn bọc sai từ ban tầm rơi ao từ chỗ bình chi lụa phơi ca nơi cầm hôn xa mù bát cam chi hay chỉ vật này ti xa đồng bốn chóp này chúng ta men tên tới nơi bên đại xua sùng lúa thà ta men tên tới tiếp xa đồng bốn sạch than là phép tiếp xa đồng bốn nơi Campuchia nếp bê ba chạy bón dàng mạch tờ hơi chậm lái xa lại than nếp bê ba chạy bón ní dương ọt toàn miên xa đồng bốn nà tiết tê bố thạ lược cả rần ấy cồng hôn rọt tờ co tức xoay dắt cồng nông bình cồng hôn ní ban thuốc ca bọc xa lụa mù lạc chìa xa thiền nạ nơi chăn nằm bì bọn đọc bí hai bê lúc qua trời ban chọc bình chi lụa mù lạc phơi cá nơi ngay ti bầm bấy đần đọc mê xa chăn nằm bì bọn đọc bì nhưng chẳng khỏi đọc bì chăn ngay ti bầm bấy đần đọc mê xa chăn nằm bì bọn đọc bì máu kê lê nhì dưới tiếp xa đầm bồn chết hay cư miên tại tiếp xa bằng tọp đi nhưng chẳng xua tha ta ti xa đầm bồn nâng a cao lang miên nơi bê na tiết tha nơi bê là nà cốt đọc lây càng mộng ní và hai chia tiếp xa đầm bồn nâng a cao miên bằng to tiết nơi bê đai miên cồng hôn bọc sái quát chạp đám phơi cá bọc sái bằng to từ tiền nhưng anh ấy dương dễ ông phí lẽ khán đấy tiếp xa chẳng bờ sân dương dễ nếp bê ba chú bón nơi không cầm lòng đầy khi ông bông xong phía chú mũi bông chuôn thu hay cầm lòng bê đầy khi ông bông thu hạt tha thì bài ní vì ở toàn miên đi vì ở toàn miên xa đồng bộ miên bà bằng tay tư ảnh á cốt đọc lây kháng mộng ní và hai chiên đường miên tiết à và hai chiên đường miên chẳng xong cháu lại thấm bập năng bông chuôn thu hay nâng xa thiên nạ chuôn bà ở quân ai đòm chuôn xâm bạch đại chi bậc thiên nhộn bậc than cướp cồn cá bọc sai lụa mù lập bản đây cái nhà cam cam một bản Campuchia có bản bình chọn tại trầm này hay xa đầm bốn bình chọn hay mình miền tế miền tại xa bình chọn về ní bình chọn miền xa đầm bốn tiết to là miền cầm hôn tham ấy tiết từ ao ai đom chôn sầm bản những cái thằng bọc sai ao bọc sai ao hay chập đam lụa
bà chụp kia rồi viên nè tinh những cái thà tinh to vì mình chắc đam những cái thà xa đồng bồ cái thà to tinh tinh mình to mới nè lụa đam tới cái thà mình xa đồng bồ đồng bồ thì bạn đã chân sầm rạp cái nick khi bạn chuồn thú sông chuẩn bị lia chuẩn bị đóng chuẩn sầm bạt sông chuẩn bị lia bị tốt sinh cái chuồn tại trong này bạn.